Bang, itu yang buat gantungin mic apa ya namanya? Ini aku pakai boom arm dari Takara. Kenapa awalnya aku nggak review ini? Karena aku pakai ini buat alat bantu aja, bukan untuk quality test. Soalnya termasuk murah, harganya juga under 100.000. Tapi setelah aku pakai 2 bulan, ternyata lumayan bagus juga ya. Bisa jadi referensi buat kalian sih jadinya. Selain aku pakai ini buat mic, aku juga pakai buat ring light juga. Dan ini juga bisa berfungsi buat banyak hal lainnya. Tapi ada hal yang perlu kalian tahu. Kalian kan tahu kan harga alat masing-masing kalian tuh berapa? Contohnya mic itu harganya 400 ribuan, kamera juga harganya jutaan. Kalau pakai boom arm yang harganya under 100.000 tuh agak gimana gitu ya. Nah, itu kan. Nah, jika kalian emang ada budget lebih, silakan belilah harga yang lebih mahal. Karena pasti ada harga, ada kualitas kan. Tapi jika kalian pakai cuma alat bantu aja, silakan juga. Ini salah satu rekomendasi juga sih yang buat mereknya bagus nih. Jika kalian tertarik bisa langsung cek link di bioku bagian my setup perintilan. Semoga informasi ini bermanfaat.